Dobro razmislite o ovome. Da li ste se ikada zapitali zašto upravo Vidovdan je jedan od datuma koji u srpskom narodu izaziva toliko emocija, poštovanja i različitih običaja? Zašto se vekovima prenose priče o ovom prazniku? Zbog čega se pojedini običaji i danas čuvaju, a neka verovanja opstaju uprkos prolasku vremena? Upravo danas otkrivamo detalje koji mnogi znaju samo površno, ali iza njih se krije mnogo više nego što se to na prvi pogled čini. Ostanite sa mnom do samog kraja, jer ćemo govoriti o istoriji, crkvenom značaju, narodnim običajima, verovanjima, ali i tome šta je zaista deo pravoslavne tradicije i šta pripada narodnom predanju koje se vekovima prenosilo sa kolena na koleno. Posebno ćemo se osvrnuti na običaje koji se vezuju za rano jutro na Vidovdan, na simboliku ovog praznika, na Kosovo, kneza Lazara, svetog Vida, ali na mnoge detalje koje veliki broj ljudi nikada nije imalo priliku da čuje u jednoj priči. Pre nego što nastavimo, napišite nam u komentarima odakle nas gledate i recite nam da li se u vašem kraju obeležava Vidovdan i koji se običaji poštuju u vašoj porodici. Ako volite ovakve priče o tradiciji, istoriji i običajima našeg naroda, podržite ovaj video lajkom, podelite ga sa prijateljima i pretplatite se na kanal kako ne biste propustili naredne zanimljive teme. Vidovdan, koji se obeležava 28. juna po Gregorijanskom kalendaru, jedan od najznačajnijih datuma u srpskoj istoriji i tradiciji. U pravoslavnom kalendaru obeležen je crvenim slovom i posvećen je Svetom Vidu, ranohrišćanskom učeniku, čiji se kult proširio Evropom između 5. i 9. veka. Prema istorijskim podacima, Srbi Vidovdan obeležavaju još od 9. veka, dok je kroz vekove ovaj datum dobio posebno mesto zbog Kosovske bitke iz 1389. godine. Upravo zbog toga Vidovdan nije samo verski praznik, već i dan snažne istorije i kulturne simbolike. Narodno predanje kaže da bi na Vidovdan trebalo ustati pre izlaska sunca. U pojedinim krajevima postoji verovanje da tada treba pogledati prema suncu i izgovoriti reči: o Vidovdane, daj mi vid dok sam živ. Prema narodnom verovanju to simbolizuje želju za mudrošću, jasnim pogledom na život i uspehom u godinama koje dolaze. Važno je naglasiti da ovo predstavlja deo narodnog predanja, a ne zvanično učenje Srpske pravoslavne crkve. Postoji više tumačenja porekla samog praznika. Jedno govori u vezi sa slovenskim božanstvom Svetovidom, dok drugo navodi da ime potiče iz poštovanja Svetog Vida, čiji su kult širili nemački katolički rudari dolaskom na ove prostore. Istoričari i etnolozi ukazuju da su se tokom vekova različiti običaji preplitali, pa su se pojedina narodna verovanja sačuvala zajedno sa hrišćanskim praznikom. Posebno zanimljivi običaji zabeleženi su u različitim delovima Srbije. U Mačvi se na Vidovdan tradicionalno služe veliki parastosi. Ljudi odlaze na groblja, pale sveće, mole se za pokoj duše svojih predaka i donose hranu. U pojedinim mestima običaj je da među jelima bude i riba, dok u narodnoj tradiciji ima posebnu simboliku. U Šumadiji je zabeleženo verovanje da, ukoliko je nebo vedro, odeću treba izneti napolje kako bi se provetrila, dok se novac vadi i broji kao simbol želje za blagostanjem tokom ostatka godine. Reč je o narodnim običajima koji su se razlikovali od sela do sela. Stari običaji govorili su i da se na Vidovdan ne radi u polju. Verovalo se da će se tako sačuvati letina, da će kukuruz dati dobre klipove, a vinogradi ostati rodni. Žene su se često bavile ručnim radovima poput pletenja, a u pojedinim krajevima pre početka rada umivale su oči vodom, što je također predstavljao dojelo narodnog običajnog nasleđa.
Vidovdan je kroz vekove bio povezan i sa različitim običajima proricanja. Mlade devojke su u pojedinim krajevima brale cveće i plavo cveće koje su stavljale ispod jastuka, verujući da će u snu vidjeti budućeg supruga. Drugo narodno verovanje govorilo je da se ispod jastuka stavlja piskavica, komad hleba i malo soli. I ova verovanja predstavljaju deo narodne tradicije, a ne crkvenog učenja. Kada se govori o Vidovdanu, gotovo je nemoguće zaobići kneza Lazara i Kosovsku bitku. Prema crkvenom predanju, knezu Lazaru su uoči bitke javio anđeo gospodnji i postavio pitanja da li bira zemaljsko ili nebesko carstvo. Predanje govori da je knez Lazar izabrao carstvo nebesko, prihvatajući žrtvu radi vere i budućnosti svog naroda. Ova priča vekovima zauzima važno mesto u srpskoj duhovnoj tradiciji. Narodno predanje dalje govori da su posle Kosovske bitke iz zemlje natopljene krvlju junaka nikli crveni božuri, koji su postali simbol stradanja, nade i sećanja. U folkloru postoji verovanje da u ponoć uoči Vidovdana reke postaju crvene i teku uzvodno, dok ptice prestaju da pevaju. Takva verovanja su deo usmenog narodnog stvaralaštva. Vidovdan je tokom istorije ostao datum koji se često dovodi u vezu sa važnim događajima. Pored Kosovske bitke 1389. godine, upravo na Vidovdan dogodio se i Sarajevski atentat 1914. godine, dok je ovaj datum više puta biran za donošenje važnih političkih odluka ili državnih akata zbog svoje snažne simbolike u srpskoj istoriji. Bez obzira na različita tumačenja i običaje koji postoje širom Srbije, suština Vidovdana za mnoge ljude ostaje sećanje na pretke, poštovanje istorije, očuvanje tradicije i okupljanje porodice. Zbog toga se i danas u mnogim mestima služe liturgije, parastosi i održavaju različite manifestacije posvećeno ovom značajnom datumu. Na kraju nam napišite u komentarima koje običaje vi poznajete i da li ih vaša porodica i danas neguje. Da li ustajete rano na Vidovdan, posećujete crkvu ili groblje ili ovaj praznik obeležavate na neki drugi način. Ako vam se dopao ovaj video, podržite ga lajkom, podijelite ga sa prijateljima i pretplatite se na kanal kako biste među prvima gledali naredne zanimljive priče iz naše istorije, tradicije i kulture.